2021 tei 22 rang bisio Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin Scheme o 2,28,441 nok kwtal tangnani mankha gosimung. Aboni bagwi 1922 crore 13 lakh rang mankha haste hapang. Aboni bisingo tangbaikha 1,09,961 nok kwtal. Phasalo Secretariat o kaisa kokthum panda ringwi kami hamkrai bedekni samung bwtang sanani thangwi o koktwma rikha kami hamkrai bedekni tangphang R Darlong. Phasalo kami hamkrai bedekni mukthang manmarini koktwma sanani naharmungo Secretariat o khwlaijakha kaisa kokthum panda. Kokthum pandao kami hamkrai bedekni tangphang R Darlong saka, 2021 tei 22 rang bisio Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin Scheme o 2,28,441 nok kwtal tangnani mankha gosimung. Aboni bagwi 1922 crore 13 lakh rang mankha haste hapang. Aboni bisingo tangbaikha 1,09,961 nok kwtal. Hasteo MGNREGA ni job card tongo 6,77,000, aboni bisingo active job card tongo 6,34,000. September tal jorao 1 crore 47 lakh man days ni samung khlaijakha hinwi. আজকে মূলত আমরা আপনাদের সামনে উপস্থিত হয়েছি গ্রামোন্নয়ন দপ্তরের কি কি জনগণের উন্নয়নের কাজ করেছে দপ্তর, সেই খবর, উন্নয়নের যে কাজ হয়েছে সেটা আপনাদের মাধ্যমে ত্রিপুরা আপামর জনগণের কাছে পৌঁছে দিতে চাই। আজকে কয়েকটি প্রকল্পর সম্বন্ধে দপ্তর কি কি করেছে গত বছর, আগের বছর, এটা আপনাদের সামনে তুলে ধরছি। প্রথমে আমি বলছি পিএমএওয়াইজি হাউজিং, যেটা গ্রামোন্নয়ন দপ্তর মোট 2,28,441টা অনুমোদন পেয়েছে। তার মধ্যে এখন অবধি 1,09,961টি সম্পূর্ণ কাজ হয়ে গেছে, বাকি কাজগুলি এখন চলছে। তার আর্থিক খরচ যদি বলি, 1922 কোটি 13 লক্ষ এটা এই ঘরগুলির জন্য বরাদ্দ করা হয়েছিল। দ্বিতীয় হচ্ছে আমাদের রাজ্যে, আপনারা অবগত আছেন, 6,77,000 job card holder আছে, তার মধ্যে 6,34,000 active job card holder আছেন, যারা কাজ করেন। এই বছর অবধি, এই মাস অবধি, এই বছরে 1 কোটি 47 লক্ষ person man days কাজ হয়ে গেছে। Kokthum pandao kami hamkrai bedekni tangphang R Darlong teibo saka, hasteo tabuk 38,871 SHG group tongo. O SHG group o 3,50,049 bwrwirok tongo. O SHG group no tabuk sak jora 811 crore loan rwjakha hinwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chinkhorang.